¿Cómo empezó todo desde la nada? Y si te dijera que la respuesta está oculta en un solo momento fugaz, una chispa tan pequeña que desafía la imaginación, pero tan vasta que dio origen a las estrellas. No es solo una cuestión de ciencia, es un enigma que baila entre la existencia y el vacío, desafiándonos a descubrir cómo un nada silencioso rugió en todo. Quédate por aquí para descubrir cómo todo se encendió. Imagina un tiempo antes del tiempo, un lugar antes del esnis, espacio donde la nada reinaba, o eso parecía. Cómo surgió todo lo que conocemos, desde el brillo de una luciérnaga hasta el resplandor de galaxias lejanas, de ese vacío. Esa pregunta no es solo un rompecabezas para mentes de laboratorio. Es un susurro del propio universo, tirando de nuestro sentido del ser. Nos arrastra a una historia donde las partículas más pequeñas tejieron la trama de la realidad, cosiendo un cosmos con hilos de lo invisible. Vamos a perseguir ese origen a través de las lentes de la física de partículas y del vasto alcance de la cosmología, despojando capas de misterio para vislumbrar cómo el vacío dio paso a la luz. Los científicos empuñan ecuaciones y máquinas para sondear este enigma, pero bajo sus números hay un asombro más profundo. Como algo, cualquier cosa puede surgir de un estado donde la nada gobernaba. Como un universo sin forma, sin instantes, sin materia, de repente pulsó con vida. Vamos a sumergirnos y ver. La física de partículas es nuestra ventana a lo invisible, un reino donde los puntos más pequeños de existencia zumban con secretos. Es el arte de descifrar los bloques que forman nuestro mundo. No los ladrillos de una casa, sino los quarks y electrones que forman átomos, los átomos, que nos forman a nosotros. Estas partículas son tan diminutas que escapan a nuestros sentidos cotidianos, regidas no por las reglas que conocemos, sino por la danza salvaje de la mecánica cuántica, una danza donde la certeza se deshace y lo extraño domina. En el fondo, esta ciencia busca la esencia de la realidad. ¿De qué estamos hechos y cómo se mantiene todo unido? Quarks, leptones, neutrinos. Ese es el alfabeto del cosmos, escribiendo protones, neutrones y la materia que tocamos. El modelo estándar, una obra maestra del pensamiento humano, mapea a estos actores y tres de las fuerzas que los unen: el electromagnetismo que cose los átomos, la fuerza fuerte que bloquea los núcleos y la fuerza débil que enciende cambios en el corazón de las estrellas. Pero la gravedad, esquiva e inmensa, escapa a su alcance, un recordatorio de que la historia no está completa. Imagina 4 manos invisibles esculpiendo el universo. Gravedad, electromagnetismo, fuerza fuerte y fuerza débil. La gravedad atrae planetas y galaxias, un gigante gentil que se extiende por el vacío. El electromagnetismo ilumina nuestros días, une nuestras moléculas y zumba por cada cable. La fuerza fuerte, guardiana feroz, atrapa quarks en protones, protones en núcleos, desafiando la repulsión eléctrica. Y la fuerza débil, sutil pero poderosa, alimenta el fuego del sol, transformando una partícula en otra en una alquimia silenciosa. El modelo estándar teje estas fuerzas, excepto la gravedad, en un tapiz de predicciones probado en laboratorios y confirmado una y otra vez. Pero es un cuento a medio contar. La materia oscura que curva la luz sin brillar. La energía oscura que estira el espacio cada vez más. Estas sombras están fuera de su alcance. Para cazarlas, construimos máquinas, aceleradores de partículas, lanzando fragmentos de materia casi a la velocidad de la luz, chocándolos para revelar qué se esconde dentro. El gran colisionador de hadrones, un titán bajo la Tierra, es nuestra antorcha en esta búsqueda. En 2012, esa antorcha brilló intensamente. El bosón de Higgs, un susurro de partícula, emergió del caos de las colisiones en el LHC. No fue solo un descubrimiento, fue una llave, desbloqueando por qué las partículas tienen masa, por qué se juntan para formar tú, yo, el mundo. El campo de Higgs, un océano invisible llenando el espacio, ralentiza las partículas, dándoles peso, sustancia, realidad. Encontrar su bosón fue como capturar una ola que prueba la existencia del mar. Ese triunfo no fue solo de la ciencia, generó herramientas que usamos hoy. La World Wide Web, nacida en el CERN para conectar mentes, debe su vida a esta cacería. La física de partículas no solo contempla las estrellas, moldea nuestras vidas. Y al mirar más profundo, la cosmología entra en la danza, uniendo lo vasto de arriba con los pedacitos de abajo, tejiendo una historia desde el primer aliento del tiempo. La cosmología pinta el gran cuadro, el nacimiento del universo, su expansión, su destino. La teoría del Big Bang está en el centro.
Hace 13.8 mil millones de años, un punto de calor y densidad infinitos explotó, desplegando espacio, tiempo y todo lo que hay dentro. No una explosión en el vacío, sino una hinchazón de la propia existencia, como un globo estirando puntos cada vez más lejos. La física de partículas ilumina los primeros capítulos de esta saga. En aceleradores recreamos ese fuego primigenio, chocando partículas para reflejar el primer latido del universo. Allí, en los escombros, encontramos pistas, quarks y gluones sueltos, una sopa de potencial crudo de la cual surgirían protones, neutrones y átomos. Es donde lo pequeño encuentra lo inmenso, donde una colisión fugaz hace eco del amanecer de todo. Pero la historia da un giro. El universo esconde más de lo que muestra. La materia oscura, silenciosa e invisible, envuelve galaxias en su tirón, 5 veces más abundante que lo que conocemos. La energía oscura, un empuje cósmico, acelera el estiramiento del universo, una fuerza que no podemos agarrar. Juntas superan a la materia de las estrellas y planetas, pero escapan a nuestras herramientas. En laboratorios y cielos las cazamos. Detectores enterrados buscan el susurro de la materia oscura. Telescopios trazan la mano de la energía oscura en la expansión cósmica. El fondo cósmico de microondas, un brillo tenue de la infancia del Big Bang, guarda sus huellas. Sus ondulaciones, nacidas cuando el universo tenía solo 380.000 años, sugieren cómo estos misterios moldearon lo que vino después. Regresa al primer instante. Todas las fuerzas, gravedad, electromagnetismo, fuerte, débil, eran una sola, un fuego unificado. A medida que el universo se enfrió, se dividieron. La gravedad se desprendió primero, esculpiendo el espacio. Luego, la fuerza fuerte encerró los quarks. Finalmente, el electromagnetismo y la fuerza débil se separaron, creando luz y cambio. Estas fuerzas no son solo reglas, son creadoras. La gravedad junta polvo en estrellas. El electromagnetismo une las moléculas de la vida. La fuerza fuerte forja núcleos. La fuerza débil calienta los corazones estelares. Son los hilos de un telar cósmico, girando partículas en la trama de la realidad. ¿Y las partículas? Quarks, más pequeños de lo que el pensamiento permite, bailan en tríos para formar protones, en dúos para neutrones, leptones como electrones, vuelan libres sin las ataduras de la fuerza fuerte. Bosones, fotones, gluones, W y Z llevan las fuerzas, cosiendo quarks y leptones en el ser. El bosón de Higgs, esquivo hasta ser atrapado, les da masa, convirtiendo caos en forma. Tras el Big Bang, esa mezcla hirvió. Los quarks se fusionaron en microsegundos, protones y neutrones en minutos, núcleos poco después. Hidrógeno, helio, litio, semillas simples de una cosecha compleja. Por 380.000 años, los electrones vagaron libres hasta que el universo se enfrió, y los átomos nacieron liberando la luz que aún vemos hoy. Esa luz, el fondo cósmico de microondas, cuenta una historia. Es la foto de bebé del universo. Un brillo estirado por la expansión, revelando un caos caliente ahora frío y vasto. Edwin Hubble vio galaxias huyendo hacia afuera, prueba de que el universo crece. La mezcla de elementos ligeros, hidrógeno, helio, coincide con la receta del Big Bang, una huella cósmica, fluctuaciones cuánticas estiradas por un estallido, llamado inflación, sembraron ese crecimiento. 1 trillón de segundo vio al universo inflarse, alisándolo, plantando fallas que crecieron en galaxias. De la nada, o casi, vino todo, un salto que aún perseguimos. El modelo estándar brilla, pero sombras se ciernen. Ignora la gravedad, la materia oscura, la energía oscura, 95% del universo. La supersimetría sueña con partículas gemelas, compañeras invisibles de quarks y leptones, tal vez el rostro de la materia oscura. La teoría de cuerdas murmura sobre hilos diminutos, reinos extras plegados uniendo todas las fuerzas en una canción. En el LHC cazamos estos fantasmas. Ninguna compañera aún, ninguna cuerda tocada, pero cada resultado nulo afina el mapa. La pregunta persiste: ¿la nada generó esto también? ¿O el vacío guarda llaves más profundas? La gravedad más débil pero más amplia empuja la historia adelante. Agrupa gas en estrellas, estrellas en galaxias, galaxias en redes por el vacío. En núcleos estelares enciende la fusión, forjando carbono, hierro, semillas de vida. Cerca de agujeros negros, curva las reglas cuánticas, generando partículas del vacío por el brillo de Hawking. Es la fuerza silenciosa,
menos sentida en los quarks que en el cosmos, pero vital. Sin ella las partículas nunca se habrían unido, el universo un susurro difuso en lugar de una sinfonía rugiente. Entonces, ¿cómo empezó? El Big Bang canta, un amanecer caliente y denso, pero ¿qué encendió ese fuego? ¿Era la nada un mar cuántico hirviente burbujeando con potencial? Filósofos reflexionan, físicos calculan, pero la chispa escapa. La nada en física no es estéril, está viva, partículas virtuales parpadeando, energía tejiendo masa. ¿Ese vacío inquieto, tocado por leyes que apenas vemos, generó el cosmos? La respuesta es un horizonte que perseguimos, cada paso revelando más, pero nunca todo. Al cerrar, el enigma queda. ¿Cómo todo empezó de la nada? Tal vez no sea un vacío lo que buscamos, sino una posibilidad tan potente que despertó al universo cantando. Esa chispa diminuta, infinita, nos conecta a las estrellas, a los quarks, a lo desconocido. ¿Qué piensas? ¿Fue azar? ¿Ley? ¿Un misterio? ¿Más allá? Deja tus pensamientos abajo. Vamos a ponderar juntos este nacimiento cósmico. Gracias por acompañarme. Pero quedémonos un poco más. Si la nada no es realmente vacía, ¿qué es? La mecánica cuántica entona una melodía extraña. Incluso en el vacío más profundo, el vacío zumba. Partículas, virtuales, fugaces, surgen de la nada, toman energía prestada y desaparecen en un parpadeo. No es quietud, es un mar inquieto. Un lienzo de posibilidades pintado por la incertidumbre de Heisenberg. Imagina, un espacio donde la nada reina pero todo espera. Esos susurros cuánticos demasiado sutiles para agarrar podrían ser el eco de esa primera chispa. ¿Fueron ellos las semillas de la creación estiradas por el salto loco de la inflación para esculpir el cosmos? Es un pensamiento que emborrona la línea entre nada y todo, provocándonos con una verdad fuera de alcance. Ahora, gira la lente. Para cada partícula hay una sombra, antimateria. Electrones encuentran positrones, quarks encuentran antiquarks, y al tocarse se aniquilan en un destello de luz pura. El Big Bang debería haberlos generado en igual medida, una danza perfecta de opuestos. Entonces, ¿por qué la materia domina? ¿Por qué estamos en un mundo de protones, no en un vacío de aniquilación? Los físicos llaman a esto asimetría, una falla sutil en el espejo. La violación CP, un leve desvío en las reglas de la naturaleza, favoreció la supervivencia de la materia. En laboratorios captamos destellos. Caones y mesones B decaen de manera desigual, sugiriendo por qué el universo se inclinó hacia un lado. ¿Pero la historia completa? Es una página aún en blanco, una pista de cómo la nada eligió ser algo y nos eligió a nosotros. Profundiza. Más allá de las partículas, algunos sueñan con cuerdas, hilos vibrantes, demasiado pequeños para ver. La teoría de cuerdas canta que quarks, leptones, incluso fuerzas, no son el fin, sino notas en un acorde cósmico. Cada vibración crea una partícula, cada armonía una ley. ¿Y el espacio? No solo 3 dimensiones, sino 10, 11, plegadas, invisibles, pero moldeando todo. Si es cierto, la nada podría ser una sinfonía esperando sonar. El Big Bang entonces no fue un estallido, sino un primer rasgueo. Una nota que ondeó por reinos ocultos, generando tiempo, materia, nosotros. Es una idea loca, sin prueba, pero susurra. Tal vez el vacío nunca estuvo silencioso, sino que fue un escenario para una canción infinita. Entonces, ¿dónde nos deja esto? De pie en un grano de polvo, mirando el abismo, nosotros, humanos, nos atrevemos a preguntar. Aceleradores de partículas lanzan protones para romper el pasado. Telescopios capturan luz del amanecer. Cada respuesta genera 10 preguntas. La atracción de la materia oscura, el empuje de la energía oscura, la chispa antes de la chispa. No es solo ciencia, es nuestro alcance hacia el infinito. De hogueras en cuevas a campos cuánticos, perseguimos el porqué detrás del qué. ¿La nada soñó con nosotros? ¿O nosotros la soñamos al ser con nuestras preguntas? La cacería, misma, incansable y cruda, refleja ese primer salto del vacío a la vastedad. Retrocede. ¿Cómo todo empezó de la nada? Tal vez no sea un momento, sino un cambio. Un destello de potencial encendiendo una corriente. La ciencia mapea el cómo. Quarks a átomos, átomos a estrellas, estrellas a vida. La filosofía pregunta el por qué. ¿Es la nada un útero, un lienzo, un paradoxo? La verdad podría flotar más allá de ambos, más allá de las ecuaciones, más allá de las palabras. Pero aquí está el asombro.
Al buscarla, tocamos el borde de la creación. Esa chispa, sea lo que sea, vive en nosotros aún, curiosa, inquieta, viva. Entonces, ¿cómo la ves tú? Comparte abajo y mantengamos la llama encendida. Hasta la noche próxima, pero quedémonos en el borde un poco más. Si la nada generó todo, ¿cuál era su pulso? La física susurra de un vacío vivo, no espacio muerto, sino un caldero de flujo. Campos cuánticos invisibles y omnipresentes ondean con energía, generando partículas que brillan y desaparecen. No es vacío, es un zumbido inquieto, un vacío que sueña en código. Antes del Big Bang, ¿era ese zumbido todo lo que había? Algunos teorizan un mar precósmico, campos chocando en silencio hasta que un error, una fluctuación, lo desequilibró. Ese error, más pequeño que un pensamiento, pudo haber crecido en el infierno que llamamos creación. Es una visión de la nada, no como ausencia, sino como un resorte enrollado, listo para saltar. Ahora vuelve a ese salto. El Big Bang no fue solo un chorro de cosas, fue el estreno del tiempo. Antes de él, sin segundos, sin secuencias, sin antes del que hablar. Los cosmólogos luchan con esto. Si el tiempo comenzó, ¿qué lo acunó? ¿Era la nada atemporal, una eternidad congelada, o pulsaba fuera de nuestros relojes? La inflación da una pista. Ese estiramiento de 1 trillón de segundo no solo agrandó el espacio, generó ritmo. Semillas cuánticas, antes atrapadas en Pilmotesint, la quietud florecieron en movimiento, entrelazando causa y efecto. De un vacío atemporal, el tiempo se tejió. Un hilo tan frágil, pero que sostiene toda la historia. Cómo la nada crea un reloj. Ese es el próximo giro en nuestra trama. Amplía. De ese tic-tac, una receta se desplegó. Primero energía, cruda, ardiente, se condensó en quarks, leptones, luz. El enfriamiento formó protones, neutrones, luego núcleos, hidrógeno, helio, los primeros ingredientes del universo. Las estrellas cocinaron el resto. Carbono, oxígeno, oro, forjados en corazones de fuego. Pero, ¿el cocinero? La gravedad removió el caldero, las fuerzas sazonaron la mezcla y el azar, o algo más profundo, ajustó el calor. El fondo cósmico de microondas mapea esa cocina. Un caldo uniforme con puntos de caos, listos para agruparse en galaxias. La nada no solo chispeó, cocinó un banquete y nosotros somos sus herederos. Ve más allá. ¿Qué hay después de esa chispa? Algunos se atreven a suponer. Multiversos, burbujas infinitas de realidad, cada una con su nada y todo. En una, el tiempo corre hacia atrás. En otra, la gravedad repele. Nuestro Big Bang podría ser una burbuja entre infinitas, una nota en un coro que nunca oiremos. La teoría de cuerdas alimenta este sueño, vibraciones en reinos extras generando universos como el nuestro. Sin prueba, solo matemáticas y asombro. Aún así nos provoca. Tal vez la nada no sea una, sino muchas, un caleidoscopio de vacíos, cada uno floreciendo su propio cosmos. ¿Sería nuestro todo un susurro en esa inmensidad? Vuelve a nosotros. Esa chispa, sea un error cuántico, pulso atemporal o zumbido multiversal, resuena en ti. Cada átomo en tus huesos fue una vez nada, un destello en el vacío, ahora vivo en tu aliento. La ciencia persigue su rastro, la filosofía pondera su alma. Juntas preguntan, ¿somos el universo despertando a sí mismo? No es solo una pregunta, es un espejo. Al buscar cómo empezó encontramos nuestra propia chispa, la curiosidad, el mismo fuego inquieto que encendió las estrellas. La nada no hizo solo todo, nos hizo buscadores, soñadores, narradores del infinito. Entonces estamos aquí, al borde de ese primer momento. ¿Cómo todo empezó de la nada? ¿Fue una chispa en un mar silencioso? ¿Un error que rugió en ser? Rastreamos quarks a galaxias, vacíos a multiversos. Pero la respuesta danza adelante, un misterio que es nuestro para cazar. Esa chispa diminuta e infinita aún brilla, en el cosmos, en nosotros. ¿Qué crees que la encendió? ¿Una ley, un azar, una voluntad más allá? Deja tus ideas abajo, vamos a desentrañarlo juntos. La chispa vive mientras nos maravillamos. Hasta la próxima, pero no te vayas aún. Esa chispa no solo se apagó, reverbera. Cada fotón zumbando por el espacio, cada átomo pulsando en tus venas lleva su eco. El universo no es una reliquia, es una memoria viva de la nada volviéndose algo. Mira el fondo cósmico de microondas, no solo un brillo sino un coro, cantando de un tiempo en que el caos se enfrió en orden. Esos ecos ondean por nosotros también.
Nuestras mentes, nacidas de polvo estelar, reflejan ese salto, agarrando lo invisible, tejiendo historias del silencio. ¿Sabía la nada que cantaría? ¿O la canción es nuestra, una melodía que entonamos para llenar el vacío? Es un hilo que une el primer tic-tac a este aliento. Ahora, gira el marco. ¿Y si la nada necesitara de nosotros para volverse todo? La mecánica cuántica sugiere: las partículas cambian cuando se observan, difuminándose hasta que se miden. El acto de verlas fija convierte el potencial en hecho. ¿Podría el universo también haber pendido en el limbo una onda de quizás hasta que alguien, mirara? Es un salto loco, pero reflexiona. ¿En el vacío antes del tiempo esperaba la existencia por la conciencia? No somos solo productos, sino socios en la creación, ojos que hacen real la nada. El Big Bang pudo haber sido una chispa, pero la observación encendió el fuego. ¿Qué tan profundo moldea nuestra mirada la trama? Amplía de nuevo. Construimos mapas, ecuaciones, teorías, máquinas para trazar esa chispa. El modelo estándar, la inflación, las cuerdas, son linternas en la oscuridad. Pero cada luz revela una sombra. ¿Qué alimentó el Bang? ¿Qué acunó el vacío? Nuestras herramientas flaquean en el borde, donde el tiempo se disuelve y la nada reina. No es un fracaso, es la frontera. La física encuentra el misterio, aquí donde los números ceden a las preguntas. La nada puede ser una pared que no rompemos, o una puerta que aún no abrimos. El límite no es el fin, es el llamado, para imaginar, sondear, estirarnos más allá de lo que sabemos hacia lo que sentimos. Gira el hilo una vez más. Si la nada generó el todo, ¿podría suceder de nuevo? Algunos piensan en ciclos, universos colapsando, luego floreciendo otra vez. Un Big Crunch rebobina el reloj, apretando galaxias en un punto, solo para que otro Bang brille. O, en un multiverso, nuevos nadas chispean sin fin, cada uno una tela fresca. Ese ciclo emborrona comienzos y finales. Nuestro nada puede ser un aliento en un ritmo eterno, un pulsar que vislumbramos pero nunca agarramos. La creación se repite, se refina o solo se extiende. La chispa que cazamos podría ser una entre incontables, un destello en un fuego demasiado vasto para ver. Entonces regresamos. ¿Cómo todo empezó de la nada? Una chispa, un zumbido, un misterio, un pequeño rugido que aún nos atrae. Vagamos, de quarks al cosmos, de silencio a sinfonía, y la cuestión flota, un anzuelo que no resistimos. Esa chispa fugaz, más pequeña que un sueño, guarda las estrellas, el vacío. ¿Y tú? ¿Qué la encendió? ¿Azar? ¿Una ley? ¿Una mirada? La pregunta es tuya ahora. Deja tu chispa abajo, pensemos juntos. La cacería la mantiene viva. Hasta la próxima, sigue mirando hacia arriba. Sostén ese pensamiento. Si la nada tejió el todo, ¿cuál es el hilo? La realidad parece sólida. Rocas, ríos, piel. Pero descascárala y es un resplandor. Los quarks flotan en nubes de azar, atrapados por fuerzas que nombramos pero apenas agarramos. El espacio se curva, el tiempo se retuerce, y en la mainstream raíz, los campos cuánticos pulsan, un tapiz cosido de lo invisible. ¿Era la nada el telar? ¿Una tela en blanco temblando con potencial, esperando un tirón para deshacerse en ser? ¿O la realidad es una sombra proyectada por algo más profundo, un destello que tomamos por el fuego? El universo puede ser menos una cosa y más una onda, ondeando desde una costa silenciosa que nunca tocaremos. Cambia la lente. ¿La nada tiró dados o siguió un guión? El Big Bang parece aleatorio, un estallido caótico, quarks cayendo en forma. Pero surgen patrones. El tirón de la gravedad, los lazos de los átomos, el brote frágil de la vida. El fondo cósmico de microondas susurra orden, sus ondulaciones demasiado precisas para puro azar. Los físicos debaten esto. ¿Fue la chispa un golpe de suerte, uno en un trillón de trillones, o una danza ensayada en leyes que no leemos? La inflación alisó el caos, pero ¿quién o qué dio cuerda al resorte? La nada pudo haber sido salvaje, o pudo haber conocido los pasos, un enigma que aún nos provoca. Mira más cerca, esa chispa se refleja en nosotros. De la nada vino carbono, oxígeno, la materia de nuestras células, polvo estelar moldeado por eras. Pero más, nuestras mentes ecoan el cosmos. Buscamos patrones como la gravedad busca masa. Soñamos leyes como los campos sueñan partículas. Somos el universo pensando, su forma de preguntarse. ¿Cómo comencé?
no es solo poesía. La conciencia, nacida de ese primer error, puede ser el espejo de la creación, una chispa mirando su origen. La nada no hizo solo materia, hizo asombro, preguntas, nosotros. En la búsqueda completamos el círculo, o empezamos uno nuevo. Pasa el espejo. Más allá de nuestra chispa, ¿qué espera? La ciencia mapea lo visible, 13.8 mil millones de años, una burbuja de luz que llamamos hogar. Pero lo invisible se agranda. El espacio se extiende más allá de nuestra mirada, tal vez infinitamente. Multiversos pueden zumbar, cada uno con su nada, su propio rugido. O tal vez la nada se doble, un punto único girando para siempre. La teoría de cuerdas sugiere esto. Reinos demasiado pequeños, demasiado vastos para saber. La energía oscura tira de la cortina más ancha, la materia oscura pesa el escenario. El horizonte esconde más de lo que muestra, un velo que la nada drapeó sobre verdades que cazamos pero tal vez nunca sostengamos. Entonces aquí estamos de nuevo, balanceándonos en esa primera chispa. ¿Cómo todo empezó de la nada? Un error, una onda, un pensamiento, un susurro que gritó en galaxias, en nosotros. Vagamos del vacío a la visión, trazando un hilo que une quarks a preguntas, silencio a almas. Ese momento diminuto e infinito aún arde, invisible, insondado, vivo. ¿Qué crees que fue? ¿Un azar, un código, una voluntad más allá? Deja tu chispa en los comentarios. Vamos a iluminar la oscuridad juntos. El misterio perdura, y nosotros también. Hasta la próxima, sigue maravillándote. Para ahí. Sí, la nada explotó en todo. ¿Qué lo alimentó? La energía, cruda, sin forma, puede ser el héroe no cantado. EA al MC2 de Einstein susurra un secreto. La masa es energía, congelada firme. La energía es masa liberada. En el destello del Big Bang, un mar de energía se agitó, enfriándose en quarks, fotones, semillas de forma. Pero antes de eso, ¿qué? La nada pudo haber sido un zumbido de potencial, un campo vibrando sin contorno hasta que cayó en ser. Las fluctuaciones cuánticas, esos parpadeos fugaces, danzan esa danza aún, sugiriendo que la energía nunca duerme. Era la nada, un gigante dormido, despertado por su propio pulsar inquieto. La chispa pudo haber sido menos un nacimiento que un despertar. Inclina el cuadro. ¿Ese despertar significó algo? El universo gira. Estrellas mueren, galaxias dan vueltas, la vida titubea, pero no trae manual. ¿Era la nada una tela en blanco, tropezando en caos, o un cuadro pintado con intención? La ciencia rastrea el cómo, partículas, fuerzas, tiempo, pero el por qué flota, una sombra que no sacudimos. Unos ven azar, un cara o cruz cósmico cayendo en existencia. Otros sienten diseño, leyes demasiado afinadas, vida demasiado rara. La nada podía haber quedado callada, pero rugió. Ese rugido lleva a propósito, un llamado a devenir, o ¿el sentido es nuestro para tejer de los ecos? La chispa nos implora preguntar. Avanza. El legado de esa chispa se extiende amplio. De la nada vino un cosmos lo bastante vasto para perdernos, pero lo bastante cerca para abrazar. Cada supernova esparciendo oro, cada planeta acunando mares, remonta a ese error. El vacío no generó solo materia, generó historias, desde el primer lazo de un átomo hasta la primera mirada humana. Mira alrededor. El aire, la tierra, tus manos, todos herederos de la nada. El fondo cósmico de microondas murmura su saga. Los fósiles susurran su paciencia. Ese legado no está fijo, se despliega, una onda aún ensanchándose. ¿Sabía la nada que sus hijos se maravillarían? ¿O ese es el giro que nunca vio venir? Llega al borde. ¿Hasta dónde podemos cazar esto? Mapeamos la chispa, quarks a galaxias, energía a ojos, pero la nada sigue escurridiza. Es una pared, un útero, un espejo. La física se curva en su borde. La filosofía salta más allá. Tal vez la nada no sea lugar ni cosa, sino una pregunta. La primera pregunta, grabada en los huesos del universo. Cada respuesta genera más. ¿Qué encendió la energía? ¿Por qué esta realidad no otra? La pregunta eterna nos hace girar de vuelta, una espiral sin fin. La nada no se ha ido. Está aquí, en las grietas, desafiándonos a seguir preguntando, soñando. Entonces, aterrizamos una vez más. ¿Cómo todo empezó de la nada? Una chispa, un pulsar, un zumbido atemporal, un trueno diminuto que cantó el universo despierto.
Ese destello, pequeño, infinito, nos une a las estrellas, a los quarks, a lo desconocido. ¿Qué lo encendió? ¿Un zumbido, un capricho, un porqué? Tu chispa es parte de esto. Compártela abajo. Vamos a avivar la llama. El misterio no está resuelto. Está vivo, ardiendo mientras nos maravillamos. Hasta el próximo paso sigue cazando la luz. Quédate conmigo. Esa chispa, qué pequeña, qué vasta. Más pequeña que un quark, guardaba la semilla de galaxias. Más breve que un parpadeo, se estiró en eras. La escala se curva aquí. La nada era un punto, pero infinito, acunando todo el espacio, todo el tiempo en un solo aliento. Reinos cuánticos zumban en su raíz, mientras el cosmos se extiende desde su corona. Imagina, un grano tan ligero que desafía la medida, pero lo bastante profundo para ahogar. El Big Bang no fue solo un estruendo, fue un puente uniendo el menor destello al mayor vacío. La nada jugó en ambos lados, un paradoxo de tamaño que aún moldea la danza de protones y planetas. Acércate. Más allá de esa chispa, lo desconocido murmura. La materia oscura cubre las estrellas, invisible, pero sentida. La energía oscura estira los bordes, una fuerza sin rostro. Son fantasmas de la nada, restos de un nacimiento que no mapeamos por completo. Estaban ahí, en el zumbido del vacío, esperando tejer sus hilos silenciosos. Nos esforzamos por escuchar. Detectores bajo tierra, telescopios cortando la noche. El fondo cósmico de microondas entona su melodía, débil y antigua, pero las palabras se nos escapan. La nada pudo haber susurrado secretos que aún somos demasiado jóvenes para captar. Una lengua de sombras que acuna la luz. Cambia la mirada. De la nada vino todo, pero es uno. Quarks se unen a átomos, átomos a nosotros, nosotros a las estrellas, todos cosidos por la misma chispa. Las fuerzas, el tirón de la gravedad, el zumbido del electromagnetismo, atan fuerte. La energía fluye por todo, un río de ese primer pulsar. Esa unidad canta. El vacío no se partió en pedazos, sino que se desplegó en un todo. No estás fuera de esto. Tu aliento, tus pensamientos ondean desde la misma fuente. La nada no fue una ruptura, fue una semilla, floreciendo en una red, única y sin fin. ¿Se conoce esa red a través de nosotros? Mira adelante. Esa chispa no terminó, nos sigue atrayendo. Cada choque en el colisionador, cada curva de ecuación nos acerca al corazón de la nada. ¿Encontraremos una teoría? Del todo. ¿Cuerdas, bucles, una llave final? ¿O el vacío mantendrá su velo provocándonos con destellos? El horizonte cambia, multiversos pueden llamar, o un nada, más profundo aún invisible. Nuestras herramientas se afilan, nuestras preguntas se vuelven más audaces, pero el núcleo de la chispa sigue salvaje. No es solo un pasado que cazar, es un futuro que encontrar, un llamado del silencio que todo comenzó. Entonces regresamos, ojos en la primera chispa. Cómo todo empezó de la nada. Un destello, un susurro, una unidad, un pequeño rugido que esculpió el cosmos y aún nos acuna. Rastreamos de escala a sombra, de vacío a unicidad. Y resiste, elusiva, viva, nuestra para ponderar. ¿Qué encendió esa llama? ¿Un azar, un acorde, una elección? Tu chispa la alimenta, déjala abajo. Vamos a tejer el asombro. El enigma gira, una luz que no se apaga. Hasta que nos veamos de nuevo sigue buscando la fuente. Sostén el hilo. Esa chispa, ¿fue caos o cuna? El Big Bang irrumpió salvaje, energía indómita, partículas chocando en una tormenta sin forma. Pero de no necesitar ese frenesí, el orden floreció. Quarks se aferraron, estrellas se encendieron, la vida se atrevió a respirar. La nada no fue solo un vacío, fue una forja, martillando caos en forma. Imagina. Un mar de azar, agitado y crudo, pero guiado por leyes que vislumbramos en matemáticas y luz. ¿Se deleitó la nada en lo desordenado solo para tropezar en armonía? ¿O el caos fue el cincel, esculpiendo la creación del silencio? La chispa oscila ahí, en la hoja entre tumulto y melodía. Levanta los ojos. Donde la ciencia pausa, la imaginación salta. La nada desafía nuestras herramientas. Demasiado vasta, demasiado pequeña, entonces la soñamos viva. La teoría de cuerdas teje cuentos de hilos invisibles. Los multiversos pintan burbujas de quizás.
No son solo conjeturas, son puentes construidos por mentes que rechazan detenerse en lo visible. De paredes de cuevas a ecuaciones conjuramos el rostro de la chispa. Primero dioses, luego campos, ahora posibilidades intocadas. La nada invita a esto. Un lienzo para nuestro alcance más profundo, una musa para lo improbable. Nuestra imaginación toca su verdad o crea una nueva. La chispa brilla más fuerte cuando nos atrevemos a soñar. Sal del tiempo. Esa chispa, ¿tuvo comienzo o siempre fue? La fijamos a 13.8 mil millones de años, un punto en nuestro reloj, pero la nada se ríe de nuestros tic-tacs. Antes del Bang, ¿había un antes? ¿O la nada gira eterna? Una pregunta sin inicio ni fin. Los campos cuánticos zumban ahora, como quizás zumbieron entonces, chispas virtuales parpadeando en el vacío. ¿Es el universo un aliento en un ritmo más antiguo que él mismo? La nada puede no ser un momento, sino un estado, atemporal, paciente, esperando su propio eco. La chispa no es pasado. Está aquí, preguntando aún. Acércate. No es mi cacería, sola. Es nuestra. De fuegos antiguos a laboratorios estrellados, preguntamos juntos. ¿Cómo floreció la nada? Cada cultura, cada era giró su historia. Mitos de vacíos, ciencia de bangs, pero el núcleo se mantiene. Una chispa, un cambio, un porqué. Estás en ese tejido. Tu asombro lo aprieta. La chispa no es mía para tomar. Es nuestra para pasar. Una antorcha de mano en mano. La nada no hizo solo un cosmos. Hizo una búsqueda, un lazo a través del tiempo. ¿Cuál es tu parte en esto? La chispa vive donde nos encontramos. Entonces nos reunimos una vez más acunando esa primera chispa. Cómo todo empezó de la nada. Un rugido, un sueño, un zumbido sin tiempo, un susurro que sacudió el vacío en nosotros. Vagamos del caos a la creación, de la imaginación a la eternidad, y ella sostiene, invisible, intacta, compartida, que la encendió. Un choque, una visión, una voz. Tu chispa ilumina el camino. Compártela abajo, vamos a mantenerla ardiendo. El misterio no es una pared, sino un tejido, nuestro para tejer eternamente. Hasta que la próxima chispa llame, sigue preguntando, soñando. Para aquí, la nada no fue solo un vacío, fue una promesa. La ausencia no es vacía, está preñada de lo que puede ser. Piensa, un silencio antes del sonido, una oscuridad antes del alba. El vacío no tenía forma, pero acunaba todas las formas, un paradoja donde nada y todo se besan. La mecánica cuántica asiente. El vacío hierve, un escenario donde la ausencia genera presencia en ráfagas fugaces. Esa chispa, ¿fue la nada entrando en la luz o el todo soltando su capa? La línea se difumina y en ese borrón la creación zumba, una danza de lo que no es convirtiéndose en lo que es. Escucha más cerca. Esa chispa no solo brilló, sonó. Una nota tocada en el vacío, su eco ondeando por el tiempo. El fondo cósmico de microondas la lleva, débil, estirado, un zumbido del primer fuego. Cada giro de galaxia, cada pulsar de átomo, canta de vuelta a ese tono. Siente. El universo vibra aún, un acorde de la nada que no se desvanece. Las estrellas colapsan, los planetas giran, pero la resonancia sostiene, una memoria grabada en luz y polvo. ¿Sabía la nada que su susurro perduraría o la canción es su regalo sorpresa para nosotros? Acércate, esa chispa tan pequeña, pero sin límites. Un punto guardó el cosmos, un instante generó el siempre. El infinito se escondió en lo finito, un grano que tragó toda escala. Los quarks bailan esta verdad, demasiado pequeños para ver, pero lo bastante profundos para construir mundos. La nada jugó el mismo juego, un nulo tan vasto que desbordó en estrellas. El Big Bang no fue un límite, fue un portal, destrancando el infinito en lo breve. Vivimos esto aún. Cada aliento, cada pensamiento, una cáscara finita para un alcance infinito. ¿Nos dio la nada esta dualidad o la reflejó? Mira afuera, esa chispa no terminó, se despliega, el universo crece, la energía oscura estirando, la materia agrupándose, aún, escribiendo su historia. De la nada vino un guión sin última página, una trama que cambia con cada tic-tac. No somos solo lectores, somos líneas en el borrador, moldeándolo mientras él nos moldea. La ciencia traza su arco, expansión, enfriamiento, nacimiento, pero el fin escapa. Se estira hacia el silencio, colapsa para recomenzar o florece de nuevo. La nada
Soltó una semilla aún brotando y nosotros somos sus ramas, alcanzando, maravillándonos vivos. Entonces nos quedamos de nuevo, manos en esa primera chispa. Cómo todo empezó de la nada. Un susurro, un toque, una semilla infinita, un trueno diminuto que tejió el vacío en nosotros. Cazamos de ausencia a eco, de finito a para siempre, y ella queda, indómita, intacta, nuestra. ¿Qué la encendió? Un zumbido, un cambio, un alma. Tu luz la mantiene viva. Compártela abajo. Vamos a ecoar el asombro. El misterio no es un nudo para desatar, sino una canción para cantar, sin fin mientras soñamos. Hasta la próxima nota sigue cantando. Junto, descansa aquí. La nada fue silencio, puro, profundo, pero cantó. Antes de la chispa, sin zumbido, sin choque, solo un silencio demasiado vasto para oír. Entonces llegó el sonido, el rugido del Big Bang, un crescendo desde la quietud. Los quarks zumbaron, las fuerzas sonaron, y el vacío encontró su voz. Ese cambio, silencio a canción, define todo. Los campos cuánticos ondean ahora, un eco débil de esa primera nota, llenando el espacio con susurros. ¿Era la nada muda por elección o anhelaba liberarse? La chispa fue su garganta y el universo su melodía, una melodía que aún intentamos captar. Gira la lente. Esa chispa lanzó una sombra, oscuridad nacida con la luz. La materia oscura, invisible, envuelve el cosmos. La energía oscura no sentida lo estira amplio. Son gemelas de la chispa generadas en la nada, pero ocultas a nuestro alcance. ¿Eran las guardianas del silencio sosteniendo lo que el sonido no pudo tomar? Cazamos sus huellas, la curvatura de la gravedad, la prisa de la expansión, pero se escapan. El fondo cósmico de microondas las insinúa, una sombra en el brillo. La nada no solo brilló fuerte, dejó un crepúsculo, un misterio tan profundo como su amanecer. Mira dentro. Esa chispa resuena en nosotros. De la nada vinieron quarks, estrellas, luego mentes nuestras para preguntar. ¿Por qué? No somos solo polvo. Somos el eco, zumbando de vuelta al vacío. Nuestras preguntas, nuestro arte, nuestra ciencia, reflejan ese primer susurro, convirtiendo silencio en historias. Cada pensamiento es una chispa, cada asombro un acorde. La nada no hizo solo un cosmos, hizo una voz, y nosotros somos sus cantores. ¿Ecoamos su intención o forjamos la nuestra? La chispa vive donde ponderamos, una llama pasada a través del tiempo. Sumérgete más hondo, las raíces de esa chispa se hunden más allá de la vista, más allá de los quarks, más. Allá de los campos, la nada puede esconder capas, reinos no explorados. La teoría de cuerdas sueña con hilos demasiado finos para tocar. Los multiversos provocan con chispas incontables. ¿Es nuestro nada una onda en un mar o el mar mismo? La ciencia se estira, colisionadores aplastan, telescopios espían, pero las profundidades resisten. La nada puede ser una superficie, velando un abismo que no hemos nombrado. La chispa no es el fin, es una ventana entreabierta al invisible. Entonces giramos de vuelta, oídos en la primera chispa. Cómo todo empezó de la nada. Una canción, una sombra, un zumbido humano, un trueno diminuto que cantó el vacío vivo. Vagamos de silencio a sonido, de oscuridad a profundidad, y ella llama, salvaje, tejida, nuestra. ¿Qué la despertó? Una nota, una necesidad, un gesto. Tu eco la mantiene sonando. Compártelo abajo. Vamos a zumbar el misterio, la chispa. No es un fin, sino un comienzo, nuestro para seguir. Hasta el próximo susurro sigue cantando la fuente. Quédate un instante. La nada no era estéril, rebosaba. El potencial dormía ahí. Un mar de podría ser, esperando despertar. La chispa lo volteó. De quizás a es, de sueño a hecho. Los campos cuánticos lo insinúan ahora, destellos virtuales listos para saltar, atrapados por el azar hasta que aterrizan. Ese cambio es la magia. La nada como un cofre de todos los posibles, desbloqueado por un solo tic-tac. El Big Bang no fue solo nacimiento, fue elección, un salto de quizás a ahora. ¿Guardaba la nada todos los caminos o solo el nuestro? La chispa es la llave, y nosotros sus guardianes. Siente el ritmo. Esa chispa no se detuvo, danza hacia adelante. La expansión estira el escenario.
La gravedad tira de los pasos, las estrellas brillan y se apagan, los átomos giran, todos balanceándose en un compás, iniciado en la nada. El tiempo es la música, el espacio el suelo y el cosmos gira. Nunca quieto, siempre vivo. Incluso ahora, zumbidos cuánticos se unen a la melodía, partículas parpadeando, ecoando ese primer paso. ¿Era la nada el coreógrafo o solo él? Primer balanceo. La chispa no está congelada. Es un vals y estamos en sus brazos girando por el vacío. Júntalo todo, cada pregunta. ¿Por qué esto, no aquello? Se encuentra aquí. ¿Cómo floreció la nada? La ciencia dice quarks, fuerzas, bangs. La filosofía pregunta intención, esencia, fin. No están separadas, convergen, hilos en un solo nudo. La chispa los une, un punto donde cómo y por qué se abrazan. Mira, el fondo cósmico de microondas mapea el cómo. Nuestro asombro sondea el por qué. La nada no generó solo una cosa, generó una búsqueda, un choque de mente y materia. Todas las preguntas llevan de vuelta a ella, o ella las lleva a ellas. La chispa es la encrucijada. Estírate más allá. El alcance de esa chispa no tiene fin. De la nada vino un universo, el nuestro, pero susurros de más resuenan. Multiversos pueden pulsar, cada uno con su nada, su danza, o tal vez una chispa gire, doblándose para recomenzar. Empujamos. Telescopios barren el cielo, ecuaciones cazan el borde, pero la nada se extiende más. No es un punto que fijemos, es un horizonte, siempre retrocediendo, siempre llamando. La chispa no se atrapa, nos jala, un señuelo al infinito, una promesa que nunca agotaremos. Entonces nos reunimos una vez más, corazones en la primera chispa. Cómo todo empezó de la nada. Un salto, una danza, un nudo de preguntas, un pequeño rugido que despertó el vacío en nosotros. Rastreamos potencial a pulsar, sombra a estiramiento y ella canta, libre, feroz, nuestra. ¿Qué la encendió? ¿Un azar? ¿Un llamado? ¿Una convergencia? Tu zumbido la mantiene viva. Compártelo abajo. Vamos a danzar el asombro. La chispa no es un fin, sino un comienzo infinito, nuestro para cazar siempre. Hasta el próximo compás. Sigue alcanzando la fuente. Sostén la nota. Esa chispa, tan frágil pero feroz. Un destello en la nada, delicado como un soplo, pudo haber parpadeado y desaparecido dejando silencio. Pero resistió. Un hilo tan fino que tejió las estrellas. Los quarks se aferraron, las fuerzas se equilibraron y de ese susurro vinieron el hierro de los soles, el acero de los mundos. Esa danza de débil y fuerte la define. La nada osciló al borde del colapso, pero generó un cosmos inquebrantable. Los destellos cuánticos aún juegan ese juego, ráfagas frágiles forjando lo real. ¿Era la nada una apuesta que ganó? ¿O una fuerza disfrazada de azar? La chispa es ambas, suave e irrompible. Mira alrededor. Esa chispa tuvo vigías, mudos, eternos. El espacio mismo nacido con ella se estiró para guardar su historia. El tiempo, su gemelo, ticó para marcar sus pasos. Vieron la nada brillar. Campos zumbando, luz explotando, pero no hablan palabras, solo señales. El fondo cósmico de microondas brilla con su testimonio, un instantáneo del primer grito de la chispa. Los agujeros negros también guardan sus secretos curvando la luz para ocultar las profundidades. La nada dejó estos centinelas, escribas silenciosos de un nacimiento que no explican. ¿Saben más de lo que jamás sabremos? Teje firme. De la nada vino un lienzo, hilos de materia, energía, tiempo. Los quarks se atan a átomos, los átomos a nosotros, nosotros al borde del vacío, todo un tejido único. La gravedad tira de la urdimbre. La luz hila la trama. La vida añade el color. Una tapicería vasta pero entera. La nada no fue una ruptura, fue el telar, enhebrando caos en unidad. Cada estrella, cada aliento cuelga de su marco, un patrón nacido de ese primer tirón. ¿Somos el diseño o los diseñadores cosiendo sentido en la trama? La chispa es la aguja perforando aún. Levanta la mirada. Esa chispa es un llamado, sin respuesta, sin fin. Llama por la ciencia, sondas aplastando protones, ojos en la luz distante. Llama por nosotros, preguntas susurradas en la oscuridad, sueños de lo que fue antes. La nada no solo comenzó, llamó, una voz que cazamos a través de las eras. Cada paso lo acerca pero ensancha la brecha, más sabido, más ignorado. La chispa no es un premio para tomar, sino un tirón para seguir. Un llamado del vacío que resuena adelante.
¿Responderemos algún día o la cacería es el punto? Entonces nos quedamos de nuevo, dedos en la primera chispa. Cómo todo empezó de la nada. Un rugido frágil, una vigía silenciosa, un llamado tejido, un trueno diminuto que cosió el vacío en nosotros. Vagamos de fragilidad a tejido, de testigo a asombro, y ella tira, viva, no atrapada nuestra. ¿Qué la golpeó? ¿Un soplo? ¿Un lazo? ¿Un llamado? Tu hilo la mantiene firme. Compártelo abajo. Vamos a tejer el misterio. La chispa no es un cierre, sino un llamado, nuestro para responder eternamente. Hasta el próximo tirón, sigue enhebrando la fuente. Respira hondo. La nada no era hueca, era entera. El vacío desborda con lo que aún no se ve, una plenitud esperando derramarse. El vacío no tenía forma, pero acunaba todas las formas, un vaso desbordante antes de verter. Los campos cuánticos zumban esto ahora. Un vacío denso con fantasmas, listo para brillar. Esa chispa volcó el vaso. La nada corrió en todo, una inundación de un pozo seco. El Big Bang no fue carencia volviéndose ganancia. Fue plenitud liberándose. ¿Era la nada una máscara para todo o todo una máscara para la nada? La chispa es la costura donde se encuentran. Espía abajo. Esa chispa no estaba sola. Compañeros se escondían en su brillo. Neutrinos, susurros fugaces, se deslizaron por el Bang, enhebrando el cosmos sin ser vistos. La materia oscura se quedó cerca, una compañera silenciosa moldeando sin forma. Esas sombras danzaron con la luz, nacidas también de la nada. Captamos sus rastros. Detectores atrapan neutrinos. La gravedad se curva al tirón de la materia oscura, pero ellas huyen. La nada no generó solo lo claro. Generó lo tímido, lo sutil, lo velado. ¿Son parientes callados de la chispa? ¿O, sus raíces más profundas? Siente la onda. Esa chispa ondeó hacia afuera y hacia adentro. Encendió estrellas, galaxias, nosotros, pero también preguntas, una marea de porqués que no se detiene. De la nada vino no solo materia, sino mentes para cazarla, nuestras, inquietas, volviendo a la fuente. Cada sonda, cada mirada, cabalga esa onda. El fondo cósmico de microondas mapea su estela. Nuestro asombro navega su cresta. La nada no hizo solo un mundo, encendió un hambre, una corriente que nos jala a preguntar. ¿Qué fue? La chispa vive en esa marea. Pásala adelante. Esa chispa no es una cerradura, es un portal. La nada lo abrió y el universo brotó. Quarks, luz, tiempo, pero aún se balancea abierto. La ciencia espía por él, colisionadores, telescopios.